Ma urang sakik ko. Sajak minyak goreng maha ko ndak ado urang nan sakik tu. Pun deh, tibo lo ka dokter Ucok tu. Ba dia? Ah, iyo, Dok. Eh, ndak ado apo-apo. Ndak ado pasien? Ah, pasien sadang di jalan, Bro. Eh, ndak talok ambo kahidupan model ko. Paruik lah lapa. Ka mano ka pai makan model ko lai? Hah? Manga paja tu macik-macik paruik tu? Ah, urang sakik ko mah. Oi, Jang, mari lu. Apo dah? Mari lah. Dah, ni ko tampek mas, ko tampek ah. Tanyo lah, inyo di siko sanang tampek mah. Eh, sini, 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 eh. Ah, masuak dalam tu, masuak dalam tu. Pandai-pandai lah dokter dalam tu lai.